De la puerta. Ella me dice, no tengas prisa, vamos conversando poco a poco. Cuando ya lo que haga verás que no lo notas. Además es con capricha, verás. Nada, eso que yo creo que Las 12 menos 10.
Oh, pues. ¿Cómo está la temperatura? Es su cuerpo. No somos... Con la izquierda y con la derecha. Ah, también. Ya grande ya y... ¿De golpe? Also auf diese Einkaufsstraße. Possono fare i pini.